To. Pachini ko. Chini ko Mongve. Mongve abang. Pini Duinong Langparpan Voiterang LP School along press meet chopha nangkok alam ke ning kangsamse chopaklang nangkok ke damtang ningkan hini aphrang ke laso school along sar kememe pen ajok school along ta student banghini kethom anvet puthot sar keme nangji pu pen sar Welson Kathar vang pen Voiterang LP School along nangkelarplotlo. Aphrang ke bangphli student, non ke sar Welson vang pen student bang 100 sose an dolo. Amat non abang ke sar nanglarplot amat rong asor lapen osomar anta manghupronglo. Ajo bolo asonsi lasi nanglitum kethe keding atum sar Doctor Tuliram Ronghang lapen sar Richard Tokbi aphan chiningri lo netum rat atum. Lasi puthot sar Welson aphan si kenang puji aphan chiningrilo. Ahoklo sorkar aron ke dolo. Bonsita netum ke so asar si kenang puji pusi alanglitum Doctor Tuliram Ronghang atum aphan chiningrilo. Kan bangke Voiterang LP English School pu. Bare kaparlo ke bangphli arat rongpho arat school lo la. Dak Ronghang arong, school dobom adim dak Ronghang arong, Teron arong, dak Tokbi arong, Ingti arong, Rongpi arong, lapen school. Rongpi arong, rong throksi bak do. Lasi neli puji alam abangke, lalo. Ahoklo. Kecheng aphrang ahut abangke, la ningkan hini aphrang abangke, school ala sar ta kejok ke lo, kethan thekthe lo. Amat sitame dak pensi asut abangke netum ta pan khiyal idetlo, amatsi asar ta do na than thekthe pin lo, mate Richard dam pin lo, laso abang, laso thu abangke. Lasi isi peon sar vanglo, peon sar vanglo, school nanglanglo. Amat Harlong sar pensi vang, peon sar, amat school nanglanglo, kosonson lo pu school lo, lason lo obostha school lo. To school pereng na lo. Alangli school nangpereng lo. Amat dak lo duk, dak lo than pu, pu na chiktak ke. Amat prai chiklo jon bak duk alangli. Amat school nangpereng lo. Amatsi itum nang ta pulo, komite nang ta. Nangli le dode pulote sar. Mesen ason teacher nangtoi nang isi. Alangli Welson Kathar basi nangtoi. Amat nangtoi lo melo. Amatsi la ningkan hini si dolang eparta. La an aphi along ke school ta develop lo alangli. Kedo ke join school develop lo. Hem ta humni nangle lo, ring nangle lo, lang ni current saran ta dikhai lo, alangli ta bor-i ajoine. Non puthot khamakha nanghumeme alam. Khamakha bang san bonthor ateng lo, bang ladak pini develop nangkelangdun-i lo ne, kopi lo ne. Amatsi so sar aphan bang pon sudah lo, khamakha amatsi. Mane tum bang manghuprong aso te dokok lo, ako manghumeng lo. Student atum anta amat iri dun dun kan lo. Parent guardian atum anta amatsi ning iri tum kang lo, ai so sar te, osomar ya lukson ta. Ako student akom lipo. Lasi puthot laso sar aphan itum ke kenang pu pusi pu Karbi Anglong CEM sar aphan sitame chiningri parlo. Ko sar aphan ke nelitum ke kenang vek pu. Lasi jal kita number iti nelitum. Mat kontan. LP school along. Laso hedi press meet pha nangkok alamthe ke lapu helo je. Kedamtang ahut 1986 laso school establish lo. Halaso ahut kro asar dolo. Alangli ladak pensi retire pinlo. La retire retire ako Nepali sir vanglo. Nepali sir ta mesen lo. Laso ahut osomar ta do heihoilo. Lapen ako laphan ta ponthudet. Anke lapen ke avepin, avepin lo anke. Anke ako lason athak si anke mo pen alangli president ta pulo. Amatsi Pius sir abang vanglo. Ma dak neli along vanglo. Gaonbura pu kalilo. Monit pangrum tonte pangrum nang pu. Alangli ta pangrumlo, neli ta pangrumlo, pen ako president ta pangrumlo. Amat lapen alangli chiklo jongjon bak do nai than he. Pen pamesenlo lata. Pen ako aphi amethang nangkethan thulo je dak ta mesen asar si vang pu. Amat nangtum thang nangning oi nangne pu. Me ta mesenlo. Alangli Wilson Kathar alanglitum 2022 ne pini si ladak nangjon he. Banghini nangjon rapetlo. Mijing le alangli pen la Kathar sir. Lapen laso ahut alanglitum ko-an ne chepaduklo. Nelitum ta cherapdunlo. Osomar nangbat bomlo, kangni adim chetangte bomlo. Neli ahin pen ta neli un-an abang bor-i pidunlo. Desk, bench pini lahai ta ne jur pi jur pho bonai pidunsi pidunlo. Methang adim, methang le chelang adim pulote bang nanglangpi bang avelo pu pensi. Pen non aphi la non het jonglo lake, itum itum dik alamlo. Koson kopi pen non ne alangliphan ako dak pensi transfer ponthupo pu abang ke. Amatsi nelitum rat atum abang manghupronglo, pen SMC atum ta manghupronglo, osomar atum ta manghupronglo. Amatsi council along achari pon bom alangli sir CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi, nanglitum aphan nangchiningridunlo je lapulo, laso asar, la Wilson Kathar sir aphan abang ke ladak non ningkan hini kethom an ke padu nanglang pusi nanglitum aphan nangchiningridun pulothotlo. Pen labangso school kedo rong Langparpan Ronghang arong. A school amen ke Waiterang LP School. Pen labangso 8 nong Kopili constituency. Ke media asitin aro pen kevang, lapen ladak pini Waiterang LP School thanbang abangphu aphuthak neli ke a guardian chot dak managing committee along ta member ave. Sitame neli ning kehang mate neli ning jongjong kamatha abang ke lapu helo. Neli ta labangso Wilson sir alangliphan kethan osomar aphan kemum kapari mesen halabangso ajoine pensi neli rong osomar sitame bang ko-an bak do. Dak laso school alongsi vanlo. Hapu angtan Jengkha hithi akedai abang toidundesi lapu iphit kachirui thu pu school alongsi la Wilson sir alangli kethan abang mesen halabangso ajoinesi osomar ta la nelitum arong pen nangtoidunlo. Lasi ningkan hini bak ta plengplelang tahai alangli dak thanbang vangvoi. Lapen osomar atum anta neli hem osom aphanta neli chelanglo, asapso buji chet thekchet asonsi theklo. Lasi jasemetpet la Wilson sir alangli Kathar sangho aphan abang ke labangso school pen transfer ji pu abang ke neli guardian hoi pen mate dak pen an kachetong arat guardian side lo abahak ke managing committee lo. Labangphutin atum tame transfer nangji pu abang ke kroidunde pusi neli chiningridun lapen kejutsi lapuson lo alangliphan government school along posting te aphrang sitame alang private along ta thanvoi, lasi kadokave abangphutin ta alangliphan chingki mesen lapen lam kangsam do. Lasi komat abangphu lone alangliphan transfer pu abang ke, lapen alangli ta chechini neset labangso nangkeklem abang ke nanglitum media atum le nangpachethangpi pen lapen education EM atum aphan ta pini nangpachini nangrapdun pen, pen Tuliram, Doctor Tuliram akehai aphan tame chingki chethan pen nangrapdun pen labangso school along la Wilson sir Kathar asangho lo, alangliphan laso school along kai ateng thanbang kapachevang thu long nangji aphan neli ahin pen chiningrilo. Lapen kechengsi mo pen neli abang neli men chethanthedet, neli men Babu Rongpi, neli rong dak Kania Rongpi Teplong arong, kilometer 2 an bak dolang neli rong along. Lasi neli them lamthe pu-an chot. Neli rong asar lo, dak Langparpan rong lo, neli men ke Baburam Ronghang. Neli kethe ta pini kaningje alam abang ke lason lo. Tar mane alangli dak Wilson Kathar sir, dak ningkan hini ta avelang, dak nangkethan. Amatsi non transfer pu ke netum ta asuri dundel. Mane asar abang ta mane chechinine pin lapu-an lo. Lasi non nangpaidet mane laso sar aphan ke non ningkan thom phli an abang ke alangliphan sitame dak nangtum me chekhang dunlo. Lapen labangso school. Laso school along student abang ke bang 100 abat do. Lapen teacher abang ke non bang kethom. Bang kethom. LP. LP school. English LP school. Mane dak Waiterang LP school along la thanbang aputhak lo he. Mane nelitum abang ke ning oi thektiklo, lapen ke ning dukpik an. Mane laso sar kevang pen osomar atum mane la-an protiphulit kevan, mane osomar atum aphan kethan, kemum, lapen ke non keter ko abang avepinlo. School ta ko-an non develop kevan, mane osomar atum ta thek soilo. Mat ke non abang ke laso sar aphan mane kethek la-an kethan thek asar aphan jongsi dak pen nang transfer kijui pulote, anke lahai osomar atum abang ke mane hino lapo, mane la-an kethan thek, la-an kethan kabujai thek abang ke nelitum abang ke anut kaprek abang ke hokdam un-epinlo, mane laso sar aphan abang ke muthote dak pen transfer longlelo labang nelitum ahin abang ke. Lapen jongsi nanglitum alam pa. School la puthot lalo, mane ladak ke laso school abang ke bonchek bo. Lapen ke ladak teacher abang ke thom mati di. Mat laso sar aphan transfer plot pulo tangte banghini dolang, la banghini asar aphan ta mane along kaprek transfer plot nangkok. Mane dak ke thansi than longlelo. Lapen non ladak. Non laso sar non thanbom ke lake head sir. Head sir di. Laso sar mane la-an kethan keme pen nelitum ta mane along kaprek kaprek school ta do-o. Sitame nelitum hapu-an ta toinde. Laso sar aphan mane la-an ining kethe, mane osomar aphan kethan kabujai, la-an kethek apotsi nelitum ta la-an ning mane akha pen ladak si nangchotoi dun laplo. Non damtang ningkan ko-an pen ya phit an abang ke student ta ave, lasi school lapen school ta la-an develop ave. Non laso sar vanglo pu pen ke so school la develop-olo lapen ke osomar ta ongpiklo, bang 100 abat do. Ake koson ko Nangparpan, Ronghang Arong. Ronghang Arong. Non labangso la Welson Kathar. English LP School. Lapen hala banghini atum ta. Vangbom. Tame laso sar abang eten nai. Cholo la.